بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofúranir rahámot ókkol asé, ar Allah híba bicí rahám goríya yó. Hé Allah híbar nam loiyaré aññí forír. طسم. تلك آيات الكتاب المبين. Báiyain, ibá óiye dé Súratuc Cuara. Nobir zomanar mazé manúic ókkolé Allar nobiré muktalif kisimor andazor mazé hotá ókkol hoiyé. Allar nobiye e Kurán ibá telawot goríyaré zettót mazé manúic ókkolóre dawot der Allar mikká, Allar kitabor mikká, tóile manúic ókkolé Allar nobiré jadugor hoiyé, fool hoiyé, cáer hoiyé, tóile muktalif kisimor andazor mazé hotá ókkol hoiyé. E hotá iínor juwab Allah subhánahu wa taala Kuránor mazé diyé. Aijja e Kurán ibár torjuma añárar zubanor mazé nái. Kurán ibár buzábuzi añárar somajor mazé nái. Kurán ibár mazé ki hoódde e hotá iín añárar somajor mazé buzábuzi, zanazani nái dé hétolla, añára nozaní dé hétolla. Tóile añárar zomanar mazé aiyaré yó manúic ókkolé nobiye hoiyé bóli hoi, hóde Allar nobiye hóde jongor moidanor mazé ceér foijjé, eén hoóiyaré de asé, nobiré ódode cáerir lokob híyan nobiré der, nobiré ceér foijjé bóli hoi. Yárbaade aró manúic ókkolé ki goijjé, hóde cáer, ceére Islamiya bóli hoi, yá hudúm banai félaiyé. Tóile Allah subhánahu wa taala e Kurán ibár mazé e hotá iínor hondilla goríyaré juwab der báiyain, onorá soó añára. Allah subhánahu wa taala Súratu Yasinor mazé formaiyé, Allaye hoódde, "وما علمناه الشعر." Aññí Allar nobiré, nobi Muhámmad ibáre aññí ceér no cíkai, ceéror taalim no di. "وما علمناه الشعر." Aññí híbare ceér no cíkai. "وما ينبغي له", ar híba e ceéror layek no. Tóile híbare zibá aññí cíkaiyí, Allaye hoódde, aññí híbare zibá elóm diyí, aññí híbar torof zibá wohí goijjí híba ki? "إن هو إلا ذكر وقرآن مبين." Ekmattoro híba uggúa zikir, ar endilla uggúa Kurán zibá mubayyan, Kuránum mubin, zibá boyan goijjá uggúa Kurán, kúli diya uggúa Kurán. Tóile báiyain, añárattún e Kurán ibár mutaallek maalumat nái dé hétolla, añárar zomanar mazé aiyaré yó añára ze ceéror mutaallek Allah subhánahu wa taala Kuránor mazé Allaye juwab der, nobir zomanar mazé ziíne ze manúic ókkolé híbare cáer bóli hoiyé. Tóile hé cáer hoiyé dé hotá híyan añárar zomanar mazé aiyaré añára Kurán híbare lofzó horar mazé rakí di, Kurán ibár hákikot Allaye ki hoódde iín zettót mazé somajor mazé buzábuzi nái, Kurán ibár elóm nái, zanazani nái, torjuma nái, tóile manúic ókkolé muktalif kisimor ódode hotá híin hoói, nobir zomanar mazé ziín kafer ókkolé hoiyé, hé hotá híin añára Ehón musolman nam diyaré musolman namor maincé añára hoóir. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala e cáirir mutaallek Suratu Shuara, e Shuara ibár mazé Allaye Shuara nam diyaré e sura ibár ahérittún Allah subhanahu wa ta'ala uggúa ayator mazé Allaye hoódde, "والشعراء يتبعهم الغاوون." Shuara ze manúic asé, cáer ókkol ze manúic asé, e cáer iínor etteba hon maincé goré dé, ze manúic gumra. Ze manúic gumra, gumra manúic ókkole cáeror etteba goré dé, Allaye hoódde. Allaye aró ki hoór, "ألم تر", ki tuñí nodehór, "أنهم في كل واد يهيمون". E cáer ókkol iíne hár wadir mazé gúrafira gorédde nodehór? Bormát táki Amerikár hotá hoó. E cáer ókkole hár wadir mazé gúrafira gorédde nodehór? "وأنهم يقولون ما لا يفعلون". Hítara ze hotá hoór, ziín hoór, ítara ham íin nogoré. Tóile ze manúic Allar nobir, Allar nobiye e Qurán ibá loiyaré aiccé, Qurán ibár etteba gorér, resalotor etteba gorér, Allah subhanahu wa ta'ala manúic híinor hotá hoór. "إلا الذين آمنوا", illa o manúic, ze manúic Allar kitab ibár uore iman ainné, "وعملوا الصالحات", amole saleh gorér. Amole saleh gorér mani Allaye e Qurán ibár mazé ze ahkam ókkol nafez goijjé, hókum goijjé, Allar hókum iín mani maniyaré solér. "وذكروا الله كثيرا", ar Allar zikir bicí bicí goré. Allar zikir ókkol bicí bicí goríyaré gorér. "وانتصروا من بعد ما ظلموا". Aró ki goré e muúmen ókkole? Zettót mazé muúmen híinoré zulúm gorá za, zulúm gorá zonor baade muúmen híine bodola lo. Iín óiye dé muúmenor sífot. Ze manúic Allar kitabor etteba goré, resalotor etteba goré, Allar nobiye ze resala loiyaré aiccé, e resala ibár etteba gorédde manúic híinor sífot boyan gorédde Allaye. Zettót mazé taráre zulúm gorá za, tará zulúm híinor bodola lo. "وسيعلم الذين ظلموا", Allaye hoódde anqarib e zalem ókkole zanibó, "أي منقلب ينقلبون". Hítara hon ze uggúa enkelab gorédde, hon polotottún hon polotor mazé ki gorédde, loutedde. Ítara anqarib zanibó. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala e ceeror mutaallek, cáirir mutaallek Allaye de asé e juab iín Kuranor mazé diyé. Ehón añárar zobanar mazé añárattún hotá iínor ki nái? Malumat nái. Malumat no tágonor harone nobir zobanar mazé ze kafer ókkole ze hotá hoiyé, hé hotá aijja añára musolman nam diyaré añára yó ham íin gorír. Kiyá? Kuran ibáre lofzó forar mazé añára rakí di. Kuran ibáre lofzó forar mazé rakí di. E hotálla. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala Suratu Shuara ibár mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, Ta, Sin, Mim. Iínor maáni Allah baade kiyé no zane. تلك آيات الكتاب. Allaye hoódde kitabil mubin. Allaye hoódde e ayat iín ziín añára forír. Ayat iín óiye dé endilla uggúa kitabor ayat, zibá mubin, mubayyen, boyan goijjá, wazeh goijjá, kúli diya kitabor ayat ókkol. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala nobire hétab goríyaré Allaye hoódde ki, ki tuñí cáyot tuáñr nofsóre tuñí hálakotor mazé dháli di félaiba. ألا يكونوا مؤمنين. E ítara manúic ókkole e Qurán ibár uore iman nuanédde e hotálla. Qurán ibár uore iman nuanédde e hotálla ki tuñí tuáñr nofsóre hálakotor mazé dháli diba? إن نشأ ننزل عليهم من السماء. Allaye hoódde, إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Zodi aññí saáidde óile, ítarar uore, e manúic iínor uore asmanottún ayatoré aññí nazil goríyum. Ze ayator mazé, فظلت أعناقهم لها خاضعين, ze ayatolla bóli tarár gordona zúki zaibógoi. Aññí zodi saáidde óile asmanottún ayatoré nazil gorí, hé ayat híinor mazé e manúic iínor gordona zúki zaibógoi. Yáni hítarattú hámaká mani luwa foribó. Aññí saáidde óile héndilla goríyaré ayat nazil gorí fari. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. Aró Allaye ki hoór? Ítarar Rahmánor torfottún, Rahmánor torfottún ítarar hañsé, e manúic iínor hañsé eén honó zikíror, zikír nuaiyé, eén honó zikíror hados noó, إلا كانوا عنه معرضين. Illa hé zikír híinoré hítara ki goré? Eraz gorí féla, fiddhi féla. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Tará ki goijjé? Becók e kitab ibáre ki gorí di félaiyé? Misá banai di félaiyé. Qurán ibáre tará misá banai di félaiyé. فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Allaye hoódde anqarib ítarar hañsé hóbor, ócisor hóbor aibó, ziín tará estehza ókkol goittó, dam noditó. Ayat fora gilé, Allar ayat fora gilé tará ayatoré dam noditó, estehza ókkol goittó. Allaye, ó báiyain, aijja Qurán ibá fora gilé, ayat iín telawot gorá gilé, nizor zubanor mazé telawot goríyaré zodi torjuma goríyaré zani dilé, zanai diya gilé, tóile manúic ókkolé, muktalif kisimor manúic ókkol Qurán ibáre cúde bana Qurán maintam, iín añárar zomanar mazé ya, cúde bana Qurán maintam, eén hoóiyaré manúic ókkolé ki goré? Uldha zagói. Allaye hoódde, أولم يروا إلى الأرض. Allaye hoódde manúic iíne ki zominor torof ki nodekér né ki? كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. E zomin yíanor mazé aññí hár umdá umdá, bála bála gas gusóla ókkol, bála bála cís ókkol aññí zomin yíanor mazé tulí diyí dé. E zominor mikká manúic iíne nodekér. Iín goijjé hone? Gas gusóla ókkol iín tuillé hone? Bála bála cís ókkol iín goijjé hone? Iín aññí noní goijjí dé. Manúic iíne nodekér híkka. إن في ذلك لآية. Allaye hoódde, yakinan, hámaká iínor mazé ayat asé, Allaré siní loibolla. Iín hone goijjé dé? Ze Allaye kitab ibá nazel goijjé, Allah híbaye goijjé dé. Allah híbaré siní loibolla iínor mazé ayat ókkol asé. وما كان أكثرهم مؤمنين. Allaye hoódde iín akser manúic, bec manúic, iín ki muúmen noó. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ar yakinan hámaká tuáñr Rob óiye dé híba bicí zobordos golbawala, bicí zobordos rahám goróiya, ador goróiya. Toi baade Allah subhanahu wa ta'ala ehón Allaye e Qurán ibár torof dawotolla, Qurán ibár mikká, Qurán ibár mikká aibólla Allaye kiyór buzar? Musar mesal buzar. Allah subhanahu wa ta'ala Musar mesal marer. Allaye hoódde, "وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين." Allaye hoódde, ó októr yad goró, ze októr mazé Musare, tuáñr Robe Musare neda diyé, neda diyaré ki hoiyé? Ai Musa, tuñí zalem koumor hañsé zo. Zalem koum híba honnúa? Zalem koum híba óiye dé koume Firaun. Koume Firaunor torof zo. ألا يتقون. Allaye hoódde koum ibáye Allalla tokuwa kiyá nogorér? Zettór mazé Allah subhanahu wa ta'ala Musare Firaun, ale koume Firaunor torof zettór mazé zaibolla hoiyé, Musaye hoódde ki, قال رب إني أخاف أن يكذبون. Musaye hoódde, ó mor Rob, mui dhoromor, e koum íne, koume Firaun íne more misá banai dibo, e hotá yiánor mui dhoromor. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني. Mui ar mor sína de asé tong ói giyé goi, mor sína tong ói zar goi. Mor sína tong ói giyé goi. ولا ينطلق لساني, ar mor lisán, mor zuban no soler. فأرسل إلى هارون, Harunor torof di feçó. ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. Ar molla boliyaré mui ekkán hítarar hañsé zunub goijjóm, naformani goijjóm. Zunub híyan ki? Mui uggúa hítarar bútottún uggúa maincóre kotól goijjóm. Musaye ze uggúa Firaunor koumor uggúa maincóre maijjé, e hotálla Musaye hoódde ki, mui ekkán tarár hañsé ekkán zunub goijjóm, hotá ekkán goijjóm, hé hotálla, فأخاف أن يقتلون، أن يقتلون. Mui dhoromodde more hítara kotól gorí felaibó. Allah subhanahu wa ta'ala juab der. Allaye hoódde, قال كلا, hargis óit no fare. Honó halotor mazé tuáñre kotól gorí no faribó. فاذهبا بآياتنا. Tuáñra dunízon añár ayat loiyaré zo. إنا معكم مستمعون. Hámaha añí tuáñrar fúañti, añí fúnir. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. Musa adde Harun dunízon Firaunor hañsé giyé, Firaunor hañsé zaiyaré tará dunízone hoódde ki, hámaha añára, añára tamam jahanor zibá Rob asé, Robbil Alamin asé, ibár torfottún añáráre rosúl banaiyaré di feçáiye dé, añára ibár torfottún óiye dé, añára ki, añára óilam dé rosúl. Hé hotálla, أن أرسل معنا بني إسرائيل. Boni Israilore añárar fúañti di félo. Oinno ayator mazé ki formaiyé? ولا تعذبهم. Boni Israilore, hítarare tuáñra azab noiddo. Hítarare azab noiddo. Iza no foóñsaiyo, añárar fúañti di félo. Héen zettór mazé hoiyé, Firaune juab der. قال, Firaune hoódde ki, ألم نربك فينا وليدا. Firaune ehón ki hoór? ألم نربك فينا وليدا, ki añí toré no fali? Fua hále, cúça hále, bacponir mazé añí toré fali zuliyaré dhoóñr goijjí dé noné? ولبثت فينا من عمرك سنين. Ar tui tor umoror ekkán lamba zomana tui añár hañsé thóijjili, añár hañsé aiccíli. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Tui e tor lamba zomana tui ze ekkán añár hañsé thóijjili, hé woktor mazé tui endilla ekkán ham gorí felaiyós, ze hammán goríyaré tui kaferor bútottu boni giyós goi. Tóile e hotá yián zettór mazé Feraune hotá yián hoór, Musaye juab der, Musaye hoódde ki, قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. Musaye juab dedde ki, aññí ham yián goijjí de, hoóñtte goijjí de, ze woktór mazé aññí dallin, minad dallin, rasta háraiya accílam. Ze woktór mazé añár hañsé resalot no aiyé, aññí hé woktór mazé rasta háraiya accílam, hé woktór mazé goijjílam de. ففررت منكم لما خفتكم. Zettór mazé mui ham yián goríyaré mui toré dhoraiyóm, dhoraiyaré tottú dái giyóm mui. فوهب لي ربي حكما. Ehón Allaye mor Robe moré ki goijjé? Hókum diyé. Mor Robe moré nobuwot diyé. وجعلني من المرسلين. Moré rosúl ókkolor bútottu banaiyé. وتلك نعمة تمنها، وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. Ehón Musaye hoódde ki, tui moré e ze ekkán tor hañsé tui moré ze ekkán cúço hále faillíli, e niyamot yiánor tui moré ehsán zetolodde, ziyánor uore tui guñça uggúa Boni Israiloré de asé gulam banai raikkós. Tui ziyánor uore Boni Israiloré gulam banai raikkós, tui cúde bana moré faillodde ze ekkán niyamot, e niyamot yiánor uore tui moré ehsán goródde. Hén zettór mazé hoiyé, Feraune hoódde ki, قال فرعون وما رب العالمين. Feraune hoódde, hettór mazé Robbul Alamin hoódde íba honnúa? Musaye juab der, قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Musaye hoódde, رب السماوات, háñt tobka asman ókkolor Rob híba, zominor Rob, asman adde zominor dormiyanor mazé zoto kessú asé, ín beggúnor Rob híba. Zodi tuáñra yakin goródde óile. Eén zettór mazé hoiyé, ehón Feraune hoódde ki, قال لمن حوله ألا تستمعون. Ehón Feraune hoódde ki, ze tará erdagiror mazé asé, ítarare hoódde ki, ki tuáñra fúnonné? Ki tuáñra fúnonné? قال ربكم ورب آبائكم الأولين. Hén zettór mazé hoiyé, Musaye hoódde ki, híba tuáñrar Rob, ar tuáñrar agor agor, tuáñrar bafdada ókkolor Rob híba. Musaye zettór mazé hotá yián hoiyé, Feraune juab der, قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. Feraune hoódde, hóde tuáñrar torof zibá rosúl banaiyaré rosúl di feça giyé, hóde rosúl ibá hóde ki? Ibá uggúa fool manúic, ibá uggúa fool, fool. So, Allar nobi Muhámmod híbaré yó nobir zomanar mazé fool dhaikké, fool kiyólla dhaikké dé, haron ki, wajá ki, e Kurán ibár duara. Nobiye Kurán ibá telawot gorí koumoré dawot der. Hé hotálla nobi Muhámmodoré yó zendilla fool dhaikké, Musaré yó hoódde ki, tuáñrar torof zibá Rosul banai di feçá giyé, Rosul ibá hoóde uggúa fool manúic, ibá fool. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. Ehón Musaye hoódde ki, ibár Rob híba Mogoribor Rob, Mocrikor Rob. Ar Mogorib adde Mocrikor dormiyanor mazé zeto kessú asé, iín beggúnor Rob híba. Zodi tuáñra akól goródde óile, buzódde óile. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Zettót mazé hotá yián hoói diyé, Feraune hoódde ki, zodi tui añáre bad diyaré oinno kiyóre ilah banai loódde óile, Allah banai loódde óile, toré tui ehón, toré sijinot dóiyar buzottú, toré ki gorí felaiyum? Toré koidhánar mazé di felaiyum. Masjunor bútottún banai felaiyum. Ziyólhánar koidir bútottu tui boni zaibi goi, toré ziyólhánar uggúa koidi banai felaiyum. Héttor mazé Musaye hoódde ki, قال أولو جئتك بشيء مبين. Zodi aññí tor hañsé kúla cis loiyaré, wadeh cis loiyaré aiccí dé óileyo, tui añáre sijinot dibi dé. Héen zettót mazé hoiyé, Feraune hoódde ki, قال فأت به إن كنت من الصادقين. Tui zodi ainnódde óile tóile an sai. Tui ze dolil loiyaré aiccós bóli hoór, tui sácca ódde óile híin an sai, ayat híin an sai. Héen zettót mazé hoiyé Musaye, فألقى عصاه, Musaye nizor ze uggúa laçí asé, laçí ibáre dháille, félaiyé. Zettót mazé laçí ibá félaiyé, فإذا هي ثعبان مبين. Héttor mazé kúla uggúa háf boni giyé goi. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Nizor boolor tolottún átoré niyalaiyé. Héttor mazé nazirin ókkololla, soóinna ókkololla, sufed, cúndor, dóla boni giyé goi át híyan. E ze ayat loiyaré Allah subhanahu wa ta'ala Musare e Feraunor hañsé di feçáiye, e ayat iín zettót mazé kúla kúla ayat iín zettót mazé Feraunor sámne niyalai diyé, ayat iínoré deikké, dekí baade ki hoór, Feraune juab der. Ayat dekónor baawujudiyó Feraune ki hoór só, قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. Erdogíror mazé, Feraunor atrafor mazé ziín sordar ókkol asé, e sordar ókkolore hoódde ki, hoóde, إن هذا, hámaha ibá óiye dé uggúa, لساحر عليم, hoóde uggúa zanoiya, hoóde jadugor. Foóila ayat maiggé, zettót mazé ayat deikké, ehón ayat dekí baade hotá arekkán hoówa cúru goijjé. Hoóde ibá uggúa zanoiya jadugor. Allar ayator sámne istislam no gorí, te de asé tokobbur gorí, boçái gorí, aró uldha ki hoór, hoóde ibá uggúa zanoiya jadugor. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره. Hoóde ibáye erada goijjé dé, yaáni Musa, hoóde ibáye erada goijjé dé, tuáñráre e jadugori iín daháiyaré tuáñráre tuáñrár zominottún, tuáñrár decóttun tuáñráre niyalai dibolla erada goijjé dé. فماذا تأمرون, tuáñra ki mocuwara do íbar mutaallek? Tuáñra ki hoó? Tóile ale Feraun ziín atrafor mazé, híbar erdogíror mazé accíl, Feraunor sordar ókkol, itará hoódde ki, قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. Hoóde ibáre muhúlot do, cóme do, thaim do. Ar Modina ókkolor mazé hacirin ókkolore di feçó, jadugor joma goróiya ókkolore di feçó. Ya'tuka bikulli sahharin alim, tuáñlla hár zanoiya jadugor ókkolore aníbo. Fajumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. Ekkán muayyan din, dinor dase wokto mukorror goijjá ekkán dinor mazé sahara ókkol, jadugor ókkolore dase joma gorá giyé. Wa qila linnas, ehón manúic ókkolore yó hoó giyé, manúic ókkolore yó hoódde ki, hal antum mujtami'un, tuáñra ki, tuáñra yó ki óiba? Joma óiba? Tóile báiyain, iín Musa adde Feraunor hálot iín Allaye añáráre boyan gorédde kiyólla? Allah subhanahu wa ta'ala Musa adde Feraunor dormiyanor mazé ze góthona soillé, ze hálot soillé, Musaye Allar ayat loiyaré, Feraunor hañsé resala loiyaré foóñiccé, resalot hínor dawot diyé, ale Feraun, koume Feraun, ítara Allar ayator sáñte istislam no goré dé hétolla Allaye hítararé doriyar mazé dhufái maijjé dé. Yíanor ehón hotá yían Allaye añáráre Kuranor mazé aníyaré añáráre boyan gorér. Kiyamot foijjonto aibó dé manúic ókkololla e hotá iín kúli kúliyaré Allaye dase boyan gorér. Taáke zendilla Allar ayatoré no mane dé híinoré dhufái maijjé, hálak goijjé, aijja yó Allar torfottún e resala, ze resala aijja añárar hañsé asé Kuran, nobir zobanar mazé, nobiye Kuran ibá tamam ummot ókkolor hañsé, koum ókkolor hañsé Kuran ibá dawot diyé, toblig goijjé, foóñsai diyé. Allah subhanahu wa ta'ala hé Kuran ibá hefazotor zimmadari loiyé, aijja añára foijjonto Kuran ibá foóñsai diyé. Tóile e Kuran ibá, añára Kuran ibár zodi ettiba no gorídde óile, Kuran ibáre zikir no banaidde óile, Kuran ibár samne añára sarekhom istislam no gorídde óile, ziín bafor dinna lóti soli soliyaré aiyír, iínoré zodi cúçiyaré, bad diyaré, añára Allar kitab Kuran ibár zodi añára ettiba no gorídde óile, zendilla koume Feraunore hálak goijjé, zendilla oinno oinno koum ókkolore hálak goijjé, héndilla Allaye añáráre yó hálak goríbo. Allaye añáráre yó hálak goríbo dé, e hotá yían Allaye añáráre zanai dedde báiyain. Zendilla iínor dase cúço cúço nomuna ókkol añára duniyair mazé dekír, koum ókkolore Allaye hondilla muktalif kisimor andazor mazé azab ókkol dedde. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, Allar hotá iín loi, nizor kolobor mazé, nizor somajor mazé ze biyaram ókkol asé, hórabi ókkol asé, ar nizor kolobor mazé ze hórabi ókkol asé, iínor eslah gorí, Allar hotá iín koumor hañsé foóñsaibolla, toblig goríbolla, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.